J'ai eu ce patient en soins externes et à cette période, son membre inférieur avait parfaitement récupéré, il venait en marchant normalement aux séances de rééducation. Par contre, le membre supérieur ne bougeait pas, mais alors pas du tout, hein. Aucune commande musculaire volontaire n'était possible. Dans un premier temps, j'ai cherché à obtenir un mouvement semi-volontaire, c'est-à-dire un mouvement réflexe qui est amplifié par la volonté du sujet d'effectuer ce mouvement volontairement. Alors ce monsieur avait une hémiplégie d'origine traumatique, il avait reçu un bâton de ski dans la carotide. Et on voit qu'il arrivait à faire une triple extension, même contre une certaine résistance. Vous voyez que cette triple extension est facilitée par une résistance donnée au grand pectoral et la prise est effectuée de telle manière que le poignet reste en extension. Donc voilà, il arrivait à faire triple extension. Le mouvement sera effectué avec la tête tournée vers la droite, puis avec la tête tournée vers la gauche pour voir si le réflexe tonique asymétrique du cou ou son contraire entraîne des modifications. Et finalement, c'est le patient qui trouve la meilleure facilitation pour lui en appuyant avec la tête sur le plan de la table pour utiliser sans doute le réflexe tonique symétrique du cou. L'extension de la tête et du cou entraîne l'extension des membres supérieurs et en particulier du membre supérieur hémiplégique. Cette triple extension pouvait être facilitée par le réflexe tonique asymétrique du cou. Il utilise également un petit peu le réflexe tonique symétrique du cou. Il a tendance à partir vers l'extension de la tête et du cou. Les malades le sentent, hein, ceux dont ils ont besoin pour faire un mouvement. Voilà, résistance qui permet en même temps de conserver l'extension du poignet. Et facilitation également par le grand pectoral, qui est utilisé comme muscle gâchette de cette synergie d'extension. Voilà, stimulation des releveurs du poignet. Donc on utilise surtout cette synergie d'extension pour faire travailler les releveurs du poignet à ce stade. Et vous voyez, avec des stimulations en plus du travail. Dans cette triple extension, on cherche surtout à réveiller les composantes faibles de ce mouvement. L'extension du poignet est une composante faible de la syncinésie d'extension. On cherche à la renforcer de manière semi-volontaire, la volonté du sujet qui s'ajoute aux facilitations exercées par le kinésithérapeute et par la syncinésie de triple extension. On va également chercher à obtenir d'autres mouvements. Par exemple, la triple flexion, relativement facile à obtenir, puis d'autres mouvements qui s'éloignent des syncinésies, de plus en plus, de mouvements diversifiés. On en arrive à des mouvements qui sortent des mouvements syncinétiques et que le sujet va réaliser de plus en plus volontairement. On voit ici le kinésithérapeute exercer des batades sur le corps musculaire des muscles extenseurs du poignet et des doigts. Ces muscles vont se contracter de manière semi-volontaire au sein de la syncinésie d'extension. C'est la seule manière à ce stade d'obtenir une activité motrice semi-volontaire de ces muscles extenseurs du poignet et des doigts. Global, donc des stimulations locales. Travail de la triple flexion et de la flexion du coude, mais retour en extension. Donc là, c'est plus la triple extension, c'est de l'extension, la triple extension sans le grand pectoral. C'est ce qu'on voit au stade 4 de Brøndström, c'est-à-dire que le sujet commence à s'éloigner des mouvements globaux syncinétiques de triple flexion, triple extension. Donc là, vous voyez que la triple flexion, il lui manquait un peu de rotation externe. On essaye par un travail contre résistance, guide, de faciliter la rotation externe en même temps. Et on revient en extension du coude, mais dans une position différente de la triple extension. Alors ici, on essaye de faire triple flexion légèrement modifiée, triple flexion avec adduction, alors que la triple flexion, normalement, se fait, vous voyez, dans cette position-ci. Et on revient maintenant
en extension et le malade repart en triple flexion dans toute l'amplitude. Vous voyez que lui, il pouvait faire une triple flexion dans toute l'amplitude, ce qui est un très bon signe. Et on arrive dans une position d'élévation également. Donc mouvement légèrement différent de la triple flexion, triple extension. Et on lui demande de freiner la chute. Vous voyez, essayez de freiner la chute. Essayez de freiner la chute. Et c'est un malade très représentatif du stade 4 de Brunstrom. Donc on cherche à s'éloigner de la triple flexion et de la triple extension. Et puis, pour pouvoir passer la main derrière le dos, là aussi un test du stade 4, vous voyez qu'il en était juste au début de cet apprentissage de passer la main derrière le dos. L'antépulsion du membre supérieur en position couchée sur le dos est beaucoup plus facile qu'en position assise. C'est pour ça que l'on démarre la progression dans cette position. Cette antépulsion a de nombreux avantages sur le plan moteur bien sûr, mais aussi sur le plan orthopédique. Elle étire le grand pectoral qui a plus ou moins tendance à se rétracter. L'épaule est placée dans une excellente position puisque tous les muscles deviennent coaptateurs dans cette position d'élévation et donc il n'y a aucun danger de subluxation. C'est une très bonne position qui peut être travaillée sans danger. En progression, on va asseoir le patient progressivement et ce sera de plus en plus évidemment difficile au fur et à mesure qu'on en ajoute des coussins. Contrairement à la légende trop souvent répandue par des auteurs qui manquent d'expérience professionnelle, le fait de réveiller la motricité en faisant exécuter au patient des mouvements syncinétiques, en les faisant exécuter volontairement, n'empêche jamais le patient de progresser. Au contraire, il adopte une attitude active dès le stade des syncinésies, stade 3 de Brunstrom. Il contrôle de mieux en mieux la motricité dont il dispose à ce stade et à chaque stade de récupération. Si la récupération des lésions neurologiques se poursuit, le patient peut effectuer par la suite des mouvements de plus en plus complexes, des mouvements qui s'éloignent progressivement des syncinésies. C'est le stade 4 puis le stade 5 de Brunstrom, comme le prouve cette vidéo. Les lésions neurologiques déterminent le stade final de récupération qui se comporte comme un attracteur, quelle que soit la méthode de rééducation utilisée. La kinésithérapie n'a pas le pouvoir de contrecarrer cette évolution. Par exemple, un patient présentant une thrombose de l'artère cérébrale antérieure récupérera mieux la main que l'épaule, quelle que soit la méthode de rééducation utilisée, que ce soit Bobat, que ce soit Brunstrom, que ce soit Perfetti ou autre, eh bien, on aura toujours, dans les thromboses de l'artère cérébrale antérieure, une récupération de la main meilleure que celle de l'épaule. Un patient présentant une thrombose carotidienne récupère mieux le membre inférieur que le membre supérieur. Donc le rôle du rééducateur est d'exploiter au mieux les possibilités motrices du patient et non pas de freiner cette motricité sous divers prétextes qui n'ont jamais d'ailleurs été démontrés en pratique. Quel que soit le stade que le patient va atteindre en fin de récupération, son niveau d'autonomie dépend de son dynamisme qui devrait toujours être encouragé par ses proches. Le kinésithérapeute ne doit pas freiner sous prétexte de ne pas exacerber la spasticité, de ne pas encourager les syncinésies, etc. Il faut au contraire développer au maximum non seulement les activités fonctionnelles encore possibles, mais aussi les loisirs à la portée du patient, sport, jeux, bricolage, activités artistiques, etc.